איך שיק אייך א גריס פון אוסטין טעקסאס. און ס'איז פאר מיר א כבוד זיך צו באטייליגן אין א קאנפערענץ לזכר שרה ווייסמאן, איר שעפערישקייט און איבערגעגעבנקייט צו די אידישע קולטור וועט מען לאנג פילן און געדענקען. אזוי ווי איך שטאם פון טשערנאוויצער, איר היימשטאט, בין איך ספעציעל שטאלץ מיט אירע אויפטוען לטובת אידיש. היינט וועל איך ארומרעדן איין אספעקט פון דער טשערנאוויצער אידישער קולטור, א דור אדער צוויי איידער שרה ווייסמאן איז געבוירן געווארן. מיר וועלן הערן היינט א צאל לידער וואס זענען אייך מסתמא נישט באקאנט. די רעקארדירונגען זענען פעלד רעקארדירונגען, נישט פראפעסיאנעל, און געפינען זיך אויף מיין blog Yiddish Song of the Week. דער טיטל פונעם היינטיגן רעפעראט איז אביסל פארפירעריש, ווייל איך וויל רעדן וועגן צוויי טשערנאוויצער פאלקס-זינגערנס, נישט איינער, און זייערע רעפערטוארן. דעם ענין דעם זינגערס רעפערטואר האט באמת קיינער נישט געפארשט אין דער פאלקלאריסטיק, ביז פראפעסאר בריינדל קירשנבלאט-גינבליט האט דורכגעפירט דעם אידישן פאלקסליד פראיעקט ביים ייווא פון 1972 ביז 1975 אין ניו יארק. זי און איר פארש מאנשאפט האבן אויסגעפרעגט נישט בלויז וועגן דעם אידישן רעפערטואר, נאר אויך וועגן לידער פון אנדערע פעלקער אין זייער רעפערטואר, רוסישע, פוילישע, אוקראינישע, רומענישע און אנדערע. די צוויי פאלקס-זינגערנס וואס איך וועל באהאנדלען זענען מיין מאמע, בעלא שעכטער גאטעסמאן און איר מאמע, מיין באבע ליפשע שעכטער ווידמאן. קוקנדיג אויף די לידער וואס זיי האבן געזונגען, האט מען א זעלטענע געלעגנהייט צו פארשטיין ווי דער רעפערטואר האט זיך געביטן פון איין דור צום צווייטן. ווי אויך א געלעגנהייט אפצושאצן די אייגנארטיגקייט פון דער טשערנאוויצער קולטור סביבה פארן חורבן. בעלא איז געבוירן געווארן אין ווין אין 1920, אבער איז אויפגעוואקסן אין טשערנאוויץ, ווען די שטאט געהערט צו רומעניע, און דארטן געבליבן ביז 1945. ליפשע, איר מאמע, מיין באבע, איז געבוירן געווארן נישט ווייט פון טשערנאוויץ, אינעם קליינעם שטעטל אויפן טייך נעסטער, זוויניעטשקע, אין 1893, ווען די טעריטאריע בוקעווינע איז געווען א טייל פונעם עסטרייך-אונגערישע אימפעריע. ווי א קינד איז ליפשע אפט געקומען קיין טשערנאוויץ, אבער א שטענדיגער תושב פון דער שטאט איז זי ערשט געווארן אין 1923. נאכן חורבן איז זי צוזאמען מיט איר טאכטער, זון און איידעם אנטלאפן אויף דרום קיין בוקארעשט, און אזוי ארום אויסגעמיטן דעם רעזשים פונעם סאוועטן פארבאנד. כאטש זיי האבן אסאך איבערגעלעבט צוזאמען און אסאך געזינגען צוזאמען, זענען זייערע רעפערטוארן פון אידישע לידער גאר אנדערש. ליפשע'ס רעפערטואר איז געווען קליין-שטעטלדיג, פרויען און מיידלעך האבן געזונגען בלויז פאר פרויען און מיידלעך. ווען ליפשע'ס ברודער סרול איז געווען קליין האט ער זיך צוגעהערט ווי זיין שוועסטער זינגט ביים זעלביגן טיש, אבער ווען ער איז געווארן עלטער און געווארן א חסיד פונעם וויזשניצער רעבן איז ער ארויס פון צימער ווען זי האט געזונגען. אבער לויט ליפשע'ן איז ער נישט צו ווייט אוועק. איר רעפערטואר האט אריינגענומען לידער וועגן אלמנות, יתומים, עקרות, און שלעכטע שטיפמאמעס. פאלקס לידער געשריבן פון פרויען פאר פרויען. לידער וואס מען פלעגט זינגען ארום א טיש ביים פליקן פעדערן צוזאמען, ביים מערעזשען זאקן צוזאמען, אדער אויף מיידלעשע שבת'דיגע שפאצירן. מסתמא נישט ווייל די סאציאלע סביבה האט נישט געוואלט הערן אזוינע כלומר'שטע אלטמאדישע לידער. אנטשולדיגט. צי האט מען זיי געזונגען אין גרויסע שטעט ווי טשערנאוויץ? מסתמא נישט, ווייל די סאציאלע סביבה האט נישט געוואלט הערן אזוינע כלומר'שט אלטמאדישע לידער. לאמיר הערן אזא כלומר'שט אלטמאדיש ליד געזונגען פון ליפשען וועגן א שלעכטע שטיפמאמע. דאס ליד הייסט ווען ס'שטארבט אוועק די ערשטע פרוי. און איצט וועל איך אביסל טעכנישע זאכן, גיין צו א shared screen, און דאס, און דאס. און דאס, און לאמיר זעהן, okay, און איך גיי, אוי לאמיר זעהן אויב איר וועט קענען דאס הערן. Okay. אופ. אופ, מוז צוריק. אנטשולדיגט. Okay, ס'הייבט זיך שוין אן. Okay. דאס איז אן אלטע באלאדע. איך האלט ס'איז, איך האלט ס'איז גאר אלט, אבער אז ס'שטארבט נאר אוועק. מ'קען וועגן דעם רעדן שפעטער. קוים האט מען זי באגראבן, אין די שדכנים איבער דעם יונגן מאן ארום זיך צו יאגן, רעדט מען אים א ווייבעלע, דאס איז ביי אים מיאוס, רעדט מען אים א מיידעלע, דאס איז צוקער זיס. זי נעמט די קינדער שלאגן, זיי רייסט זי אויס די האר, זיי לויפן צום טאטן וויינען און קלאגן, ער טוט זיי נאך אן שלאגן. אוי פאטער, אוי פאטער, ווי איז אונזער מוטער, ווי איז אונזער מוטער, וואו זי פלעגט אונז באהערן, אין מילך און אין פוטער, וואו זי פלעגט אונז באהערן, אין מילך און אין פוטער. אוי קינדער, אוי קינדער, ברויט מיט פוטער געגעסן, ברויט מיט פוטער געגעסן, נאר אין אייער מאמע מוזט איר שוין פארגעסן, נאר אין אייער מאמע מוזט איר שוין פארגעסן. אוי פוטער, אוי פוטער, ברויט מיט זאלץ ווען מיר עסן, ברויט מיט זאלץ ווען מיר עסן, אין אונזער מוטער'ס כשר'ע נשמה קען מיר ניט פארגעסן, אין אונזער מוטער'ס כשר'ע נשמה קען מיר ניט פארגעסן. אוי קינדער, אוי אז די שטיף מאמע וועט אייך שלאגן, אז די שטיף מאמע וועט אייך שלאגן, זאלט איר נישט קומען צו מיר מיט וויינען און קלאגן, זאלט איר נישט קומען צו מיר מיט וויינען און קלאגן. Okay. דאס איז, דאס איז א, מען קען עס אנרופן א באלאדע. ס'איז א, ס'איז א ליד וואס דערציילט א מעשה, און אין א קלאסישן באלאדע סטיל, עטליכע סטראפעס שטעלן פאר וואס קומט פאר, און ס'ווערט א דיאלאג. איר קענט פארשטיין פארוואס אזא ליד איז נישט פאסיג פאר אלע רעפערטוארן. פון א בינע, ווער וואלט דאס געזינגען היינט פון א בינע? אבער דאס איז באמת ליפשיץ רעפערטואר איז אינטימע לידער וואס ס'איז געווען א ווען מ'האט געזינגען האט די גאנצע גרופע מיטגעפילט די ווייטאג. און זי האט נישט נאר, ס'איז אמת אז ליפשע האט זיך אויסגעלערנט און געזינגען לידער, אזוינע לידער אין איר קליין שטעטל, אבער זי האט נישט נאר געזינגען טרויעריגע לידער נאר אויך פרייליכע לידער וואס חתונה, דאס הייסט די עלטערע פרויען האבן געזינגען טרויעריגע לידער, די וואס האבן נאכנישט חתונה געהאט האבן געזונגען פרייליכע לידער, די מיידלעך אזוי צו זאגן, ווען זיי פלעגן שפאצירן שבת בייטאג. איך וויל איבערהיפן נאך א ליד ווייל גיין ווייטער. ס'איז אמת אז ליפשע האט זיך אויסגעלערנט און געזינגען לידער פאר איר קליין פון איר קליין שטעטל, אבער דאס מיינט נישט פון און פאר איר קליין שטעטל, אבער דאס מיינט נישט אז זי איז אז זי איז געווען אינגאנצן אויסגעשלאסן פון דער ברייטערער אידישער קולטור-וועלט. אין זוויניעטשקע האט זי געקענט משכילישע לידער פון יואל לינעצקי, דוד אפאטעקער, מיכל גארדאן, און טעאטער לידער פון אברהם גאלדפאדן. נאך דער קעשענעווער פאגראם אין 1903 האבן טייל אידן וואס האבן איבערגעלעבט געווארן בעטלער און געזינגען וועגן דער טראגעדיע אין גאס, און ליפשע האט זיך אויסגעלערנט דאס ליד פון זיי. אין 1909, צו 16 יאר, איז זי אוועק אליין קיין אמעריקע, און צוריקגעקומען קיין טשערנאוויץ שוין א חתונה געהאטע מיט א טאכטער אין 1923. ווי פריער דערמאנט, ווי פריער דערמאנט, קיין טשערנאוויץ האט זי מיטגעבראכט א שלל אמעריקאנער אידישע לידער פון שלמה שמולעוויטש, יצחק ריינגאלד, פערלמוטער און וואל. עס קען זיין אז אנדערע טשערנאוויצער פאלקס-זינגערס האבן געהערט די לידער פון פאנאגראף פלאטעס, אבער זיכער בין איך אז א טייל האט מען זיך אויסגעלערנט פון ליפשען ביי איר אין שטוב אויף דער שטיינגאס. ווי ווייט איך פארשטיי האט ליפשע אויפגעהערט זיך אויסצולערנען נייע לידער אין די 19 צוואנציגער יארן. עטליכע לידער וועגן דער ערשטער וועלט מלחמה, ווי אויף די גרינע פעלדער וועלדער, אויך באקאנט ווי דאס פערצנטע יאר, האט זי יא געזונגען. אבער די וואקסנדיקע אידישע קולטור אין טשערנאוויץ אין די 19 צוואנציגער און 19 דרייסיגער יארן שפיגלט זיך נישט אפ אין איר געזאנג נאר אינעם רעפערטואר פון איר טאכטער ביילע. ווען ביילע איז אויפגעוואקסן אין טשערנאוויץ איז די שטאט געווען א טייל פון רומעניע און אלע קינדער האבן זיך געלערנט אין דער רומענישער מלוכה שול. נאך דער שול איז זי געווען א תלמידה אין דער בונדישער מארגנרויט און אינעם לינקן אידישן שול-פאראיין. צווישן אירע לערערס זענען געווען איציק שווארץ, אויך באקאנט ווי יוד קארא, און חיים גינינגער. אזוי גערופענע נאציאנאלע לידער ווי שמעון פרוג'ס זאמד און שטערן און הירש דוד נאמבערג'ס א וויגליד, צעלויפן עס יאגן, האט זי זיך אויסגעלערנט אין די דאזיגע פראגרעסיווע שולן. דארטן האט ביילע זיך אויסגעלערנט ארבעטער לידער, וואס נישט אלע פון זיי זענען באקאנט. דאס ווייטערדיגע ליד מיר דאכט איז געשאפן געווארן אין אמעריקע און איז געזונגען געווארן אין די אמעריקאנע פאלקשולן און ערשט שפעטער אריין אינעם רעפערטואר פון די טשערנאוויצער פאלקשולן. דאס הייסט אין א קליין שטיבעלע ביי א לאנגן טיש. איך גיי share ן די screen נאכאמאל. Oh yeah. Okay. Okay. אין א קליינעם שטיבעלע, די ווערטער זענען פון א' ליטווין. איך האב געהאט א post דא אז פיר לידער מיט איין מעלאדיע, אבער דאס איז דאס ליד. אין אַ קליינעם שטיבעלע ביי אַ לאַנגן טיש זיצן דאָרטן מיידלעך און דרייען מיט די פיס. זיי דרייען די מאַשינדלעך פֿון פֿרי ביז נאַכט, און אַזוי ווערן שטיצנווײַז העמדלעך געמאַכט. און אַזוי ווערן טיסנווײַז העמדלעך געמאַכט. מיידלעך, איר קליינינקע, זאָגט, וווּ זענט איר בלאַס? העמדלעך, איר ווײַסינקע, זאָגט, וווּ זענט איר נאַס? מיידלעך און העמדלעך, זיי רעדן נישט קיין וואָרט, נאָר די מאַשינדלעך, זיי גייען אימער פֿאָרט. נאָר די מאַשינדלעך, זיי גייען אימער פֿאָרט. ביילע איז אויך מיטגעגאנגען אויף אונטערנעמונגען פון דער לינקער ציוניסטישער ארגאניזאציע השומר הצעיר. נישט באמת צוליב אידעאלאגיע, נאר סתם צו פארברענגען מיט א יוגנטליכע אין א יוגנטליכע געזעלשאפט. כאטש ציוניסטיש האט מען געזינגען ס'רוב לידער אויף אידיש, און לידער פון כל המינים. עטליכע סקאוטישע לידער, דאס הייסט פון אזוי ווי boy scouts, זענען אויך אפשר געקומען פון די אמעריקאנער פאלקשולן. פון דער אידישער קולטור-וועלט אין דער שטאט און פון דער ארומיקער געגנט, פון די פאעטן, די קאמפאזיטארן, האָט זי זיך אויסגעלערנט גאָר אַ סך לידער. די לידער פֿון זעליג באַרדיטשעווער, כאָטש און דונע, דאָס ליד באַסאַראַביע, געשאַפֿן פֿון משה פּינטשעווסקי, וועלכער איז אויסגעפֿאָרן קיין אַרגענטינע, אָבער איז צוריקגעקומען און איינגעזעצט געווארן אין א סאוויעטישן גולאג וואו ער איז געשטארבן. אין שכנישן דארף פון הערץ ריפקין. לאמיר הערן ווי בעלע זינגט דאס ליד אין שכנישן דארף וואס זי רופט זי רופט עס נאכטישע לידער. דאס איז הערץ ריפקין. דער מחבר. און דאס איז ווי זי זינגט עס. נאכטישע לידער אין שכנישן דארף. פארבלאנדזען אמאל צו מיין גאמי, זיי לעשן מיין טרויער, זיי גלעטן מיין אומעט, זיי פליסן ווי זאפטיגער האניג. לידער כאכלאצקע, מונטערע פרישע, וואס שמעקן מיט פעלד און מיט שייער, זיי פילן די לופט אן מיט ווארימקייט ליבע, וואס שטראמט פון א היימישן פייער. נאכט איז אין שטעטל, איך ליג אויפן גאנג, ווער דארף אן דער מאמע'ס געלעגער, איז וואס אז ס'איז איינס, איז וואס אז ס'איז צוויי, איז וואס אז שלאגט שוין דריי דער זייגער. הער איך און כ'ווייס נישט איז יום טוב אין דארף, צי עס הילען דארט גלאט אזוי יונגען, אז וואס איז דער חילוק אויב ס'וועט באלד מיר דארף לבנה אויך אנהייבן צו זינגען, אזוי גיסן אמאל זיך אין א שכנישן דארף היימישע זאפטיגע טענער, ביז ס'הייבט אן פרימארגן צו ווארגן די נאכט, און עס הייבן אן קרייען שוין די הענער. Okay. ס'איז כדאי ארויסצוהייבן אז די אלע פאעטן וואס איך האב דערמאנט, זעליג בארדיטשובער, הערץ ריפקין, משה פינטשעווסקי, זענען אלע געווען באסאראבער, וועלכע האבן געוואוינט פון צייט צו צייט אין טשערנאוויץ. די מאמע האט אפט געזאגט אפט געזאגט אז אן די באסאראבער אין טשערנאוויץ וואלט דאס אידישע לשון און די אידישע קולטור שטארק געליטן. מען דארף געדענקען אז כאטש טשערנאוויץ איז געווארן א טייל פון רומעניע צווישן די וועלט מלחמות, האבן אידן ווייטער גערעדט דייטש אין גאס און אדער אידיש אדער דייטש אינדערהיים. רומעניש האט מען בלויז גערעדט אין דער רומענישער שול און אין די שטאטישע ביוראען. די באסאראבער אין טשערנאוויץ האבן אויסגעהאלטן אידיש אין דער שטאט. די מאמע האט דערציילט אז איינמאל איז זי געווען אין א בעקעריי און א יונג באסאראבער מיידל האט געבעטן א בילקע אנשטאט א זעמל, און אלע קונים האבן זיך צולאכט. דאס הייסט גענוצט דאס עכט מער עכט אידיש ווארט ווי דאס דייטשע ווארט זעמל. מען קען נישט לייקענען אז אין טשערנאוויץ האבן זיך געפונען גענוג דייטש רעדנדיגע אידישע סנאבן דערפאר איז מער צו באוואונדערן דעם אויפקום דארטן פון א לעבעדיגער, שאפערישער אידישער קולטור. אינמיטן פון דעם אויפקום איז איז געשטאנען דער פאעט איציק מאנגער. א געבוירענער אין טשערנאוויץ, האט ער אויך פארבראכט א גרויסן טייל פון די ניינצן צוואנציגער יארן דארטן. אפילו גוט באקאנטע לידער פון מאנגערן האט מען אביסל אנדערש געזונגען אין טשערנאוויץ. ווי איינזאם, אויך באקאנט ווי. קיינער ווייסט נישט ווער איך בין, און איך בין אַ ציגײַנערל אַ קליינע. צום מער פּאָפּולערן נוסח פֿון איך בין אַ ציגײַנערל אַ קליינע האָט געשאַפֿן די מוזיק הערץ רובין. אָבער דער טשערנאָוויצער נוסח איז גאַנץ אַנדערש. איך וויל עס פֿאַר אײַך שפּילן. אפשר קענט איר דאס דאס דעם אנדערן נוסח. דא איז א בילד מיט איציק מאנגער, דא, שמחה שווארץ וואס איך וויל וועגן אים רעדן, און העליאס העכט, און ראזא אויסלענדער אויך א באקאנטע פאעטעסע אויף דייטש. נא. און דאס צוריק. מאמענט, ווי איז עס? Okay. געווען מיין א לאנדסמאן און האט גערעדט אזא אידיש גער זאל זינגען אין דרום יידיש אזוי ווי ער האט גערעדט. בין א ציגיינער א קליינער און די לידער וואס ער זינגט זענען אפשר אביסעלע צומאל אנדערש ווי איר זינגט זיי ווייל איך קען זיי נאך פון דערהיים. א ציגיינער א קליינער גאר א קליינער אבער ווי איר זעט א שענער לאלאלאלאלאלאלאלא. כ'ווייס נישט ווי איך בין געבוירן, בין געבוירן, די מאמע האט מיך אין סטעפ פארלוירן, טראלאלאלאלאלאלאלא, טראלאלאלאלאלאלאלא, טראלאלאלאלאלאלא. דעם טאטן האט מען אויפגעהאנגען, אויפגעהאנגען, ווייל ער איז גנב'ענען געגאנגען, טראלאלאלאלאלאלאלא. בארוועס הונגעריג און פרייליך, אבער פרייליך פיל ער זיך ווי א בן מלך, טראלאלאלאלאלאלאלא, טראלאלאלאלאלא, טראלאלאלאלא, טראלאלאלאלאלאלא. און מיין פידל קענט איר הערן, קענט איר הערן, מיינע טאטנס זיפץ, מיינע מאמעס טרערן, טראלאלאלאלאלאלאלא. ס'קאסט אינגאנצן נאר א דרייער, נאר איין דרייער, ס'איז מיינע ווייטיג גארנישט טייער, טראלאלאלאלאלאלאלא, טראלאלאלאלאלא, טראלאלאלאלא, טראלאלאלאלאלאלא. Okay. יא. נאך א צענטראלע פיגור אין די אידישע קולטור אין טשערנאוויץ איז געווען שמחה שווארץ, איר האט געזען אין דער פאטאגראפיע פריער, א פאעט און רעזשיסאר, האט ער שפעטער נאכן חורבן געגרינדעט און אנגעפירט מיטן פאריזער מאריאנעטן טרופע טעאטער האקל באקל. דערנאך אין ארגענטינע זיך אויסגעצייכנט ווי א סקולפטאר. צוויי לידער פון שמחה שווארץ, דער צייטונג פארקויפער און נאכט שיך האט ביילע געזונגען. שווארץ האט געגרינדעט אן אמאטארן טרופע אין טשערנאוויץ, קאמיליאן, וואס די מאמע האט באשריבן ווי אוואנגארד. די טרופע פלעגט נעמען פאלקסלידער און זיי צונויפנעמען אין א פאפורי וואס דערציילט א מעשה. ביילע האט געדענקט איין סצענע, א חדר. ביילע פלעגט אפט גיין, איך איך גיי גיכער איצט, נישט, איר קענט הערן די אלע דוגמאות אויף Yiddish Song of the Week. ביילע פלעגט אפט גיין אין קאמעליאן טעאטער מיט איר טאטן בנימין, און איינמאל ווען די זי איז געווען פערצן פופצן יאר אלט האט זי באגעגנט שמחה שווארצן אין גאס אין טשערנאוויץ, ער איז תמיד געגאנגען אין א פעלערינע און אין א ברייטן שווארצן הוט, זי האט געהאט געהערט ווי מען זינגט געבירטיג'ס ליד מאטעלע אין קאמעליאן, און זי האט ביי אים געבעטן פארשרייבן די ווערטער פונעם ליד. אבער איך וויל פאר אייך שפילן א געבירטיג, אבער איך וויל נישט שפילן ווייל איך קען, איך מיין איך האב נישט קיין צייט, אבער איך וויל פאר אייך שפילן א געבירטיג ליד וואס איר קענט מסתמא נישט. דאס איז בלומקע מיין זשידאווקע, זשידאווקע. נאך א צענטראלע פיגור אין דער טשערנאוויצער יידישער קולטור איז געווען דער רעציטאטאר, פאעט און קאמפאזיטאר לייבל לעווין. א פיינע זאמלונג פון זיינע לידער איז ארויס פונעם יידישן מוזיק צענטער אין ירושלים. זיין טאכטער און זינגערין רות לעווין שטעלט אפט פאר זיינע לידער. אין ביילע'ס רעפערטואר האט זי געזונגען די דאזיגע לידער די דאזיגע לידער מיט זיין מוזיק, אז דו וועסט באצאלן ברודער, ווערטער פון משה לייב האלפערן, לייוויק'ס לייג דיין קאפ, א טרויעריג ליד אויך מאנגער, מיט מאנגער'ס ווערטער, און אברהם רייזענ'ס אומעטיג קינד מיינס. אן אנדער טשערנאוויצער פיגור איז געווען שמשון פערשט, א וויצלער וואס האט געשאפן פאראדיעס אויף פאפולערע לידער, נישט אלע קאמיש. די מאמע פלעגט זינגען זיין פאראדיע אויף געבירטיג'ס קינדער יארן. כ'וויל פארענדיגן מיט פשוט צוגעבן אז ביילע האט זיך געלערנט לידער נישט בלויז פון דער קולטור-געזעלשאפט, נאר אויך פון דער היים, פון איר מאמען, פון קרובים וואס זענען געקומען צו גאסט מיט פארשיידענע פאליטישע רעפערטוארן, און פון איר טאטן, בנימין, א געוועזענע ישיבה בחור וואס איז געווארן א יידישיסט און האט די ליבשאפט צו יידיש איינגעפלאנצט אין זיין טאכטער. א כלל אז מען קוקט אויף די צוויי רעפערטוארן, ליפשי'ס שטעטלדיקע לידער און ביילע'ס מאדערנע גרויסשטאטישע לידער, זעט מען ווי פון איין דור צום צווייטן אינעם צוואנציגסטן יארהונדערט האט זיך גיך געביטן דעם פאלקס-זינגער'ס רעפערטואר. אין טשערנאוויץ האבן זינגערס געקענט נאשן פון עלטערע קוואלן, אבער די לידער פון דער בליענדיקער קולטור-וועלט אין טשערנאוויץ האט פארנומען דעם אויבן-אן. א דאנק. איכל, אויב איר האט פראגעס אדער באמערקונגען. אויב איר האט פראגעס קען מען פרעגן אדער שרייבן אין טשעט ווי איר ווילט. אויב נישט קען איך שפילן נאך לידער. סוזען גאנץ. איך האב א פראגע פון איינע פון די ערשטע לידער וואס דו האסט געשפילט, ס'איז דא א ווארט וואס איז געווען איבערזעצט אויף ענגליש Ukrainian, אבער דאס איז א ווארט וואס איך האב קיינמאל ניט געהערט, היינטיגע טעג טראכט מען אסאך וועגן אוקריינע, וויל איך וויסן וואס פאר א ווארט דאס איז, אפשר די ערשטע אדער די צווייטע ליד. דאס ערשטע ליד איז געווען, ניין, דאס איז געווען א באלאדע, דאס צווייטע ליד. It was translated as Ukrainian, but it but what I saw in Yiddish was something. איך געדענק נישט. I'm sorry, I don't remember. Maybe you'll see it later. Email me and I'll send it to you. Okay. און מען פרעגט, how did they live through World War Two? ס'איז געווען א געטא אין טשערנאוויץ. מיין מאמע האט שוין חתונה געהאט דעמאלט, 1940, און מיין טאטע איז געווען א דאקטער, און דאס האט געהאלפן דאס ערשטע יאר האט מען די, דאס הייסט די רוסישע, ניין ניין, די רומענער האבן אים גענוצט ווי א דאקטער אויף איין יאר, דערנאך האט דאס אויך נישט געהאלפן, און די אידן אין געטא אין טשערנאוויץ האבן געדארפט אויסמיידן טראנסניסטרע, א טעריטאריע וואו מען איז אומגעקומען פון הונגער און אזוי ווייטער, און דאס האט מען סיי מיט גיבן באקשיש סיי מיט מזל, דער עיקר מיט מזל, זענען זיי געבליבן און זיך אויסבאהאלטן געוויסע צייטן אויכעט. ס'איז א קאמפליצירטע מעשה, אבער זיי זענען געווען אין טשערנאוויצער געטא ביזן ביז מ'האט ביז באפרייט געווארן. יא. אין אירע לידער, אין מיין מאמע'ס לידער וועט איר הערן רומענישע לידער, רומענישע ווערטער אויך. דער אמת איז אז מען וועט זיך צו, איר פרעגט וועגן אוקרייניש, ווען מען הערט זיך, ווען מען הערט זיך צו צו די אינטערוויוען וואס בריינדל קישענבלאט גימבלעט האט געמאכט מיט ליפשען, ליפשע זאגט אז, כ'מיין אז זי זאגט אפילו אז זי האלט מער פון די אוקריינישע לידער, זענען מער טרויעריג ווי די אידישע לידער, און זי זינגט אן א צאל אוקריינישע לידער פאר איר. דאס איז 1973 געווען, זי איז שוין געווען קראנק. אבער געדענקט אלע ווערטער, אלע סטראפעס. און ליפש איז געווען זייער, זי האט געקענט ענגלישע לידער, ווען זי איז געווען אין ניו יארק פון 1910 ביז 1914 האט זי זיך אויסגעלערנט די אלע פאפולערע ענגלישע לידער, uptown, downtown, all around the the sidewalks of New York, און אזוינע לידער האט זי אויך געקענט. Boy, I spent a lot of time with Bella. יא, hi מרים. יא, ווילסט עפעס זאגן? איציקל? יא, וואס מאכט מען? שלום עליכם, וואס הערט זיך? איך זיץ דא מיט די מאמען, און מיר האבן זייער הנאה געהאט פון דיין לעקציע, און איך בין געגאנגען צום אנדערן צימער און איך האב געפונען דיין מאמע, דאס האט זי אליין געמאכט, דאס איז איר אונטערשריפט פון 1956. איך זעה עס נישט אבער. זעסט עס נישט? ניין, דו ווייסט אונז עפעס? Go to gallery view. אוי, איך פארשטיי. קענען אלע דאס זעהן? אה, יא יא. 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 זאפס. א דאנק אבי. יא יא, מיר האבן עס דא געפונען. עימיצער האט מיר געשריבן אז דאס ווארט כאכלאצקע, לידער כאכלאצקע, דאס האט איר געמיינט? דאס איז אוקרייניש. כאכלאצקע איז געווען פויעריש. יא, איך מיין אז דאס איז דאס ווארט. איז וואס, ווער וויל איבערזעצן כאכלאצקע? יא, די מאמע האט געזאגט. כאכלאצקע איז פויעריש. פויעריש, לידער פויעריש. פויעריש. Oh, it means peasant. יא. יא. נאכאמאל, וואס איז דאס ווארט? כאכלאצקע. צאצט. לאצקע. געשריבן אינעם chat. איציק, ס'איז גוט דיך צו זען, און דו ברענגסט צוריק די אזויפיל מעשיות וואס דיין מאמע האט מיר דערציילט איבער די אלע יארן וואס מיר האבן פארברענגט צוזאמען. אזוי, יא. זייער וויכטיג. איך האב געהאט משפחה פעטערס וואס זענען געווען געצוואונגענע ארבעטער אין טראנסניסטער אין צייט פון דער מלחמה. יא. יא. צו דערציילן די מעשה פון וואס איז געשען איז יא יא. און ס'איז קאמפליצירט. פשוט די מאמע, איך געדענק די מאמע, טאטע מאמע האבן געוואלט אז אפילו אז זיי האבן דערציילט איז נישט געווען קלאר וואס איז געשען, ווייל ס'איז געווען אזוי מיט אזוי. מען דארף וויסן צו פרעגן, אין יונגערהייט האט מען נישט געוואוסט און זיי האבן נישט געוואלט צופיל רעדן וועגן דעם, אבער אזא ירושה, א דאנק. נו, פאר מיין מאמען איז די אמת'ע טראגעדיע געשען מיט איר טאטן, בנימין, נאך איידער נאך איידער די דייטשן זענען אריין, ער איז פארשיקט געווארן אומשולדיג און אומגעקומען אין א גולאג, דאס איז נאך איידער די נאציס זענען אריין, און דאס איז פאר איר געווען די גרעסטע טראגעדיע, זי איז געווען זייער נאנט צום טאטן. נאך אנדערע באמערקונגען? יא? איז איך האב נאך צייט, איך קען שפילן א ליד. יא? Okay, גוט. וועל איך שפילן א ליד פון קעשענעווער פאגראם איז אפשר צו טרויעריג. Oh, איך האב נישט געשפילט פון כאמעליאן טעאטער. Okay, גוט. וועל איך דאס. מינוט. עס איז א סצענע וואס זי געדענקט פונעם טעאטער. דאס איז א סצענע וואס שמחה שווארץ און האבן אויפגעפירט אין טשערנאוויץ מיט די אמאטארן טרופע כאמעלעאן. א חדר האט עס געהייסן. ציגעלע, מיגעלע, קאָטעניאָק, רויטע פּאָמעראַנצן. אַז דער רבי איז נישטאָ אין חדר, גייען חבֿרה טאַנצן. נעם זשע, טשייקע, דעם רבינס קאַנטשיק און וואַרף אים אַרײַן אין ריבע. איכ'ל העלפֿן ס'קינד אַ לעפּן דער רביצין טעמע-ליבע. אַוועק דו ממזר דו פּאַטשוק, מוחל דיר דאָס וויגן, באַלד וועט דער רבי קומען, וועסטו דײַנס שוין קריגן. קינדער, דער רבי איז אין שול, קומט זשע צו אַהער און לערנט דאָס נײַע שפּיל. שפּילן זיך איז גוט, איז גוט, אוי, שפּילן זיך, אוי, איז גוט, לערנען זיך, שפּילן זיך, איז גוט, לערנען זיך, אוי ניט אוי, שפּילן זיך, לערנען זיך, אוי ניט אוי, שפּילן זיך איז טײַער, דער קאַנטשיק ליגט אין פֿײַער, שפּילן זיך, אוי גוט, אוי גוט, לערנען זיך, אוי ניט אוי, שפּילן זיך איז טײַער, דער קאַנטשיק ליגט אין פֿײַער. אַ גוטן אָוונט, ליבע. אַ גוטן יונגמאַנטשיק, פֿרעג אים נאָר דעם תּכשיט, וווּ עס ליגט דער קאַנטשיק. רבי, איך ווייס נישט, איך ווייס גאָרנישט, רבי. רבי, איך אויך נישט, איך ווייס אויך נישט, רבי. אַז ס'איז נישטאָ קיין קאַנטשיק, איז דאָ אַ רימען מיט אַ שפּראָנטשיק. אַרונטערלערנען. נו, זי איז געווען א יונג, א יונג מיידל און געדענקט גאנצע סצענעס. יא. Stop share. Okay. יא. די מאמע האט געהאט, דאס האט זי געירשנט פון איר מאמען, אז צו געדענקען די לידער, די ווערטער, דאס איז אויך, דאס איז אויך א טאלאנט. און נאך אזויפיל יארן, און דאס איז נישט, זי האט עטליכע סצענעס און און וויצן פון כאמעליאן. איך האב אלעמאל געזוכט, איך האב נישט אלעמאל, אבער איך וואלט געוואלט זוכן אמאל שמחה שווארצ'ס טעקסטן, עס קען זיין, איך מיין אז זיין ארכיוו ליגט אין ארגענטינע ייווא, ווי ער איז געשטארבן, און לויט אברהם ליכטנבוים איז עפעס דא, כ'ווייס נישט וואס, אבער דאס וואלט געווען זייער אינטערעסאנט. אבער די מאמע באשרייבט ווי שעפעריש זיי זענען געווען און פשוט גענומען אלטע לידער און זיי אויס אויס אינסצענירט, אויסצענירט, געשפילט, געמאכט אינטערעסאנט. אנדערע פראגעס? קשיות? Alright, לאמיר זען אין chat. יא. Okay חברה, איר קענט מיר שרייבן אויב איר האט פראגעס, און איך דאנק אייך. לאמיר זען די ווייטערדיגע סעסיעס און האבן הנאה.